Emmanuel is ami. Via Enu Taitasi. Letua Ole lalo lagi. ole matai. Ole matangi. Now Saufetalaina. Emmanuel is ami. Via Enu Taitasi. Pour out your heart to our God this morning. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Blessed be your name. Hallelujah.
mai ele atua ia te oe. Ma'uamene. There is no peace like the peace that Jesus blesses you and I with. Amene. Praise the Lord. Hallelujah. O Yesu o ia na te mawhai o na whaafifile muina se matangi o lo angi. It's a tono o lo olanga, whatever it is that we struggle with in life. Jesus can calm that storm. Amen. As you stand with me in the presence of God. Amen. Ole me alofa le pitusili o na taua. Amen. It is such a Hallelujah. Praise the Lord. I want to read out the scripture. I want to imotusia lo mafofau maleatua le neitaiao. Still stay connected with God. In John chapter 14 and verse 27, it says, "Peace I live with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid." Pole alava le te leo se matangi o lo whaafsanga I maoele nei vai tau. The peace that God blesses your heart with. Ele tusa lava masefile mue afatu ele lalulangi. Amen. So as you stand in the presence of God, this great peace that we have. So ani maya leanga pa ia ya te itatu. So honor the Holy Spirit as we stand in the presence of God. Amen. Declaring every words of this song that we're going to sing. Amen. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
like we declared it before, Father God, you see every heart that is standing in your presence, Father God. You see the struggle, Father God, that we go through, Lord. Hallelujah. Mato o Hallelujah. mai tamau, mato o tangata, anga sala Yeah, tamai Lord, lumona. glory, We Jesus. ask, Father God, for your covering upon each and every one of us this morning. Lei lava se sio atu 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 mai lau so, Father. We know, Father God, we know that there are times we don't acknowledge you enough. There are times we don't even spend time with you, Lord. So as we stand in your presence, Lord, we just ask in Jesus' name, Lord, Holy, holy. that you forgive us, Lord. Famangalo mato loto tamafi na ubale, famangalo mato loto le manatua la wafio le telo taimi. Hallelujah, Jesus. But God, we need you. And God, we are nothing without you in this life, Lord. No matter how distracted we were, Lord, declaring and believing, Father God, that we are hopeless, Father God, without you.
fata mai Lord. whaavavau. Ole Amen. tau langa mi inga lea lau whanau le nei tai au, Lord. Bless every heart, Father God, that is here this morning. Oi Hallelujah. fo i o loo tūlai ma se mai le nei tai au. We ask for your healing in the name of Jesus. Cover everybody, Father God, in this house, Lord. Hallelujah. In your name, Jesus, we pray. And everyone says, Amen. Hallelujah, hallelujah. May se pase vi ele tu le nei tai au. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Okay, turn to the person next to you and say, God is good. God is good. Say, God is good. God is good. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. So right now, we're just going to sing like some fast songs. Allow yourself to say hi to somebody. We have some new faces in the house. Go and greet them. Get their name. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Glorify your name, Jesus.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Wow, are we out of breath or are we good? I'm good. Nearly out of breath. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah, this is a very important opportunity to watwaile avalua le tayao ile tamale fale. Praise the Lord. Prepare your hearts. Amen. Amen. Also something good for us to be equipped with. Amen. And the work that we have this week. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Mo ine fonga le taimi. Hallelujah. Laula ba upule tua le sua susu le Praise the suia. Lord, Lord. Mato faaftai ono le avanoa mato maua. Thank you, Lord. Sei tatala le tua la ua fionga. Te talai maia ya te mato lau whanau. O mailo nu. O mailo wainga. Hallelujah. Si o mato utu vai le li. Lord Jesus. Mai alau whatu munga nganga pa ia le li. We are Au ai whatau waa tangata. E le sili fo i le au auna i le ona te au. Au tamal mātou te talo whatau anau le ne yaso. E whaia lava lo fina ngalo le li. E aua ni whaia o mātou loto. Whaau au lau tapua inga le tai au. Continue to be in the presence of the Lord this morning. Open your spiritual ears. Open your heart. We have come this morning to honor God, to worship Him, and to adore Him, and to reverence Him, God, because He is a holy God. Tato o mai le tai au, se o tato si tia lo tato o tua, o io le tua fai wa venga, o io le tua manu manu, o le tua e au au la na pule. O le na toi momoli na mai lo tatou wola i le nei tai au. Ta mawha tai le tai tai inga lo lava nganga le. O mātou ta pua i sauloto. O mātou ta pua i le nganga o le whawtai. Ma le loto maua lano le li e. Ua wai le tangata wai manatu mai ai. Whamanuia le tua le mawhtanga. Whamanuia iai mātou uma le li e. Le tofu i mātou ma le mana oma le li. Tai me lupa lupa i le mātou sawalinga. Mātou te mana o mia le tua loa nganga. Fe so ani a te mātou. O yo sauma se avenga whasa loto le tai au. O yo sauma se mai le tua whamano lo na wapio. O yo sauma se mawhatianga le li. Ia foi le tua wa iai le tua lo fule mo. Whamanuia, whamanuia. Whamanuia le tua i lau e kalesia. Whaptai lau whaunga. Whaptai lau mamanu. Whaptai lau paia. Ua whana eia i lau whanau le tai au. We worship you. Hallelujah. You are worthy to be praised, Almighty God. We magnify your holy name. There is no other God, none like you. You are Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, Jehovah Shikenu, Jehovah Shammah. Whaptai le tua. Yes, Lord. Atumu. Ai mai le tua se pai fo. Ma lava mai le tua le ola ya te matou le tai au. Yes. Yes. Swap for Yesu le Nazareta. Tota mai le tua le tai au. O le tumu ma le liona.
ask this prayer through Jesus' wonderful name. And all God's people say, Amen, Amen, and Amen. Thank you, Jesus. Tatu alala mai mamano le tuan ni tayau. Fatalo fai lo tua oi mafai ese tala manaya. Fa feiloa il tangata nai te lua no fon ni tayau. Mai se popo mo le au fai pese. Fa tai tele lava ia fa nau mo vi ingo le tuan ni tayau. Thank you, worship team. Tatou fesili le tua I mea uma. Awa ni o tatou whaangalo ngalo I le tua. O lewo tatou manuia ai. O lewo tatou maua ai whamanuianga. Ele ngata o whamanuianga I le langi, a o whamanuianga I le lalolangi nei. Say amen. O lau amene. E te ioe ai le upua le tua. Amene. Mai tala le sfaila unga, ele o la unga tu fai au ni no fo. Ele o se ti fanga fo il tato o mai le lotu pe tato te o tato wai. Praise the Lord. How are you this morning? O le mea ele sa utonga e male nganga o le tua. Say amen. Hallelujah. Awe te ma fau fau I lo fale, awe te ma fau fau le mea sa e iai le neiva yasu. This is the presence of God. This is the house of the Lord. Tātou te o mai le fale o le atua. Tātou te receivinga mea le lei mai le atua. Amene. O le whiau tau moli moli la o le tala le lei mo I tātou le nei tai au. Awane I ngalo ia te oe le atua. Amene. Na e mana tua le atua lo fale te le suma le nei tai au. Did you remember God before you leave your house this morning? Praise God. Amen. O le taui o le tangata whatua tua, o le taui o le tangata e na te wha mua mua le tua, e na te maua le manuia e pe o le tātou wha longo le nei tai au. Amen. O le manuia leo au mai e le tua I lana e ka le sia po lana whanau filfilia, e le pe o manuia tātou te maua le lalolangi.
Amene. Pe manai alo fale, pe manai alo tavale le malie ai lo loto. Hallelujah. Aisea. Le anga o le atua o ia e malie ai o tātou loto I mea le lei uma. Le sai sin tātou manui ai o le atua tātou manui ai. Amene. O le atua o manui ai tātou ainga. O le atua wa e manui ai. O le atua o ia na vala awina I tātou. Say amen. Again, don't forget God. Amene. Aua tātou te whaangalo ngalo I le atua. Tau te nomere mtau poe valu I nā le anga e tua I le. Sa vali o le tala le leile nei aso. Ele umil fa malos. A fe mel tala le sfailau. Ele umi. Ele pupu. Ai fai lava le mefi na ngalo I ai le atua. Say amen. La on iswai taimi. Pe o fia tātou I me pupu. Hallelujah. Alu le sifale o loa ko I aso ato alu e whaatau. Ai asau e whaalongo le upo le atua e. Sfulu ami nute wa le langona le upo le atua. Amen. Praise the Lord. Fai maila ni tai au. Ia whaia lo fina ngalo le atua. Amen. O te fia fai tawina mo o ele fai poe tolu, mo fai poe sful ma le valu. Au tatou sa valian ta upu atoa. Say amen. Nai fai upu ia le taula ia ile. Fa manatu mo tatou umalava. O le fetalai mai o le atua ia te tatou. Felau maualau tuspa ia, fa Britania, fa Samoa. O na e muli muli tai mai lea, o la au fai tawina mo tatou nei tai au. Fai poe tolu. Na ia whati ngā ina foi oi. Ma whaala ina oi. Wana whawhanga ia te oi le manai. O le mea na e leiloa. Na leiloa foi e o tamā. Ina ia na whailo atu ia te oi. E le na o mea ai e ola I tangata. A o mea uma e tulei mai le fufonga Iova. E ola I tangata. E po sul mal valu. A ia e manatu ia Iova lo watua. A wa o ia na te avatua ia te oe le malosi. E maua mai ai o loa. Ina ia fatu mawina ai e ia lana whiangainga. Na ia tauto ai o tamā. Pei o na whai le aso nei. Amene. O le atua osi whiangainga. O le atua tausi whiangainga. Mai ai le aunga tamā, le au profeta ma le au apostolu, se ia o mai le tupulanga o le taimile nei, po le tupulanga amuli, po le tupulanga o aso e ngatai, le whaamaoni o le atua. E na te le tu mavaenga i ana whiangainga. Say amen. Hallelujah. Leo o tātou savalia nisi masino tutoi o nei tausanga. Au te le malamalama po feo iai lau savalinga malau fōlaunga. Amene. Malau au nanga I le tua malona finangalo. Vi ia le tua. Langa o tātou iai aso whainga taha. O tātou iai aso wa wheu ai talinga o tangata I le afionga le tua. O tātou iai aso o tangata na talitonu le upu a le tua ua le toe talitonu le upu a le tua. Amene. O tātou iai aso ua tātou iai le profeta Pepelo ma le antikariso. Ma le tele o onga sese o lo tau mawhai e whaangalo ngalo ai a te oe le atua. O le na tā pena mea uma mo oe malou a inga. Le wingan ngā le ngō le tua o le tua sike nu, o le tua tā pena. O le tua na te fausia. Na tātou o mai ma lepe lepe le rolangia o le tua na ia toi tā pena I tātou. O le tua na ia fauina I tātou. Amene. O le tua na ia toi whatu langa o tātou a inga. Amene. E le ia sisi ato ato e le rolangi nei. E o alfai fe au, le se ato toa.
ai whaafetai le ami o tonu o Keriso. Wa taua ami o tonu wina i tātou, i le sila whanga le tua. Amene, o le na tau lunga o le sa tauro. Sila mai le tua e le sila mai a te oema. Ai sila mai lo na lava lo pele o Yesu Keriso. Say amen. Hallelujah. E iai la taime wha lave i le tua i lau porokalame ma lau wholaunga. Amene. Ali mai le nu o le tua i le vau. Amene. Defa me le tala tuspa ia na ia whaatinga ina le nu. Na ia whaalaina le nu. Na ngalo ia Israelu le tua na taita i mai ai la tau ma le nu o ai kupito. Le mea sa nofo polonga ai. Amene. Na ngalo ia Israelu ma la tau whapeane. Sa silia pena mātou feoti ai kupito. Wole ai eani mea ai. Wole ai eani tunga mau. Amene. Ua ngalo ai le nuo le tua. Le na taita ina mai la tau le polonga. Amene. Te le malama po felo o yei lau folonga le taimi. A o le tua na te toe tā pena i tātou. Amene. Vi ia le tua. O le tua na te toi whamanatu mai a te tātou. O lo o muli mai lo na lofa muti vale a te tātou. Amene. Leo e talia Yesu e whai mali in whaola e le lava le na Kerisiano. Vi ia le tua. E le lava lo tātou o mai le loto e maua e lo tātou a wanoa e le manuia o umona tā pena e tamā. E mana o mia lea. Ngalue ina e tātou o tātou whaolatanga. E ala i lo tātou mana tua peo le tua o tātou folau. Say amen. Hei lo tua oi, o a mai oi. Awana i ngalo le tua i lau folaunga. Mana tua le tua pe a luka le folaunga. Mana tua le tua pe a whainga tā le folaunga. Say amen. A eita mana tua le tua. Tele Kerisiano eita loa le mana tua le tua. Amen. A tele o manuia, fa manuia le tua ia te oi awane ingalo le tua. Tele me yo lima le tamau a inga fa so le tua. Tanga le fe melfe uku le sa tatu fa tawina. Ia e mana tua Yehova o le na au mai le malosi ia te oi. Tātou te mau ai le oloa tātou sa ili ai. Amen. Confirm ai la i le upo Yesu ngai numo le matai o le whaile au soa. Iau tau mua i sa ili le malo le tua malana ami o tonu. Say amen. Ai fia lai le tua. Mai oli lo wala awina i le tua. Le ase meu ta pena i le tua mo oe malo a inga. La se meua whaonga i lo soifua i le finangalo le tua. E le ngata i totono le ngaluenga le tua o totono o lo ainga. Ia i loa le tua i lau tautua. Ia i loa le tua i lau au nanga. Amene. Ia i loa le tua i lau moli mau. Mana tua sa vali il verso lenteni. O tātou o moli mau o filifilia e le tua. Say amen. Hallelujah. E ila te me fala ve lave ile tua, langa e malama le tua. E ata mai le tua, na te sila fia le meo le a whano ai tātou. Amene. Mai la yo le fionga le tua pe un tātou whaitawina. Wana whawhanga ia te oi le manai. O le mea na e le iloa, na le iloa fo i e o tamaa. Ina ia whailo atu ia te oe, e le na o me ai e ola i tangata, a o mea e tu lei mai le fufonga Iova, ola i tangata. Amene. Haftai le tua lan taita inga le neita e au. E whalau pepa o la ula unga le au sosoni mai le nganga o le tua mo moli atu ia te oe le sa vali o le tala le lei. Say amen. Awane ingalo ia te oe le tua. O le na avatu ia te oe le manai. O le na whainu ia te oe.
o le na fafanga ia te oi. Say amen. O le na faia va venga mo oi. Hallelujah. Te le va venga o faia ta ma mo i tātou. Say amen. Au mea na tātou le iloa. I ia le tua. E o ai tātou au ngā ta ma. Na latou le iloa ai sea. E ngalo lo i tangata le tua. Amen. Ngalo lo i tangata mea le leio lo ta pena e le tua. Say amen. O le fola folanga ma le promise a le tua i ate i tātou. Awane i ngalo i ate i tātou e whaatau nuina lava i le tua na fola folanga. A mai le tua te alu alu. Amene, a wina i le tua ma wala a wina i le tua apra amo na alu apra amo i lona whaatua. E nate le iloa po whemea e aluanga i ai. A le whaatua tua o le tamalua na manui ai lona ainga. Manui ai lona nuu. Manui ai nuu umma le laulangi. Say amen. O le atua na te tāpena me fau mo lana whanau. Say amen. Sila fia le leie le atua lo tātou nofo i lalo, ma lo tātou tū lai lunga, e o il mana tu na tunga o tātou loto. Say amen. Hallelujah. Awane ingalo ia te oe le atua. O le na te whatupuina se mea fau, mai le tala perfecta o Isaia, o te whaia se mea whato ai loa. Amene, e tupua e nei lava, o te whaia se ala i le vau lafu lafua, ma vai tafe i le nuu nau mati. Amene. Tal tonu tātou i uma mai lava i le vau lafu lafua. E esele, mea na e ui mai ai, esele mea na ui mai ai pasta, esele mea na ui mai ai tamama tina, a o le atua na ia whaia se mea fou mo i tātou. O le na te, na ia saunia le ala mo i tātou i le vau lafu lafua. Amene. Vi ia le atua, o le na whainu ia te i tātou. Say amen. Ai mainu e mamau le ala. Aia. Ai le upua le atua, inu le upua le atua, o le ata o le manai na wha manatu e le atua le tangata o mose. I le taita ina mai o le nuu o le atua. Say amen. O le fatu leo le atua ia te i tātou. Ina ia sau i le se awala ma tā pena se mea fou. E na te toi whatu langa ila na tangata. Amene. E na te taita ina i le tangata i le mewhina ngalo i le atua. Praise the Lord. Me foi le tā ua i lo iai lalo le wha malunga o lo ta mama lo tina. Le ango tangata na wa tā pena e le atua e whai mauta i tai. Ai sau i e ustai fai fe au e ke le ustai lo ta mama lo tina. Amen. E taun to e whatulanga a. Hallelujah. O tātou umalava o whanau le atua. E le leila lo tātou ustai tātou mātua. Lenga i la tau o luai tai tai. Na au mai e le atua e whawhanga luanganga. Tā pena oi. Hallelujah. Tātou mai le lotu. Tātou ustai fo i tātou tai tai na tō fia e le atua. Whangaino tātou anganga a. Say amen. So God's desire a better place for us. Amen. Ele mana o le atua tātou te nofo nofo ai pe i se mea o tātou file mu ai. A whai le file mu lau savalinga. E ile teime whalave lave ile atua. Amene. E ale winga o lau tala whai fe au. A whai ngā o lau sau a le lotu. E raku e alu e whai ngā luenga. Amene. Tā ngele lua le o ulifatoa e ala. Amen. Wa ngalo ya te i tātou le atua. Amen. Ai awane i ngalo ya te i tātou le atua. O le atua na ia saunia mea le lei mo i tātou. Amen. E le mana o le atua tātou te file mu. Le anga a whai e le i file mu le alo le atua. Na ia saunia le manu malo mo i tātou.
Ele tau foi ona file mu tatou folau. El tonu walo tua oil go street. Make sure walo isau tala inga. Say amen. Ola wa onga. Tatou o moli mau o filifilia ele atua. Amen. Awane ingalo ia te oe le atua. Hallelujah. O le fuafuanga la na le atua. E na te toi posisi oe le me fina ngalo ia le atua. Amen. Say amen. Hallelujah. A faina sila mai le atua ia Iosefa ilona wha maoni le fale o Farao. O le atua na ia wha ayaina. A faina sila mai Iosefa le tangata o Tāvita le wha maoni le tau singa o maa moe lon tama. O le atua na ia si itia le tūlanga. Amene. E posisi la oe mao e le atua i le me finangalo. Ia i le atua i le o le me finangalo i tātou. Amene. Vi ia le atua. O koe fia fo'i le nu o le atua i manuia. Ai ngalo ia Israelu wala tau o mai uma ma manuio ai kupito. Amene. Fa umatia ai kupito i mala i se fulu. E toi fa asanga mai Farao wa mai tua o Israelu. Amene. Ona lato tuli loa mai loa leo le nu o le atua. Say amen. Ai nga onga ole aia au. Ai nga onga fia aia ngalo le atua. Say amen. Hallelujah. Ole manava vi ia le atua. Le tatou faita wina. Ole mea lea na lei loa e o tauta maa. Ina ia whai loa atu ia te oe le na o mea ai e ola ai tangata. A o mea e tu lei mai le fufonga Iova e ola ai tangata. Say amen. Hallelujah. Awa nei whaseina o tau. I ia le atua. O morko nito sulima whai patolu sumal tolu. O le wheo ai mai a mio leanga. E leanga ai a mio le lei. Hallelujah. Ele pepelo ale upu ale atua. A wonga oi malenga oi e. E tua ia ai ke awa kunga wa inga oi a koe ama oi. Lea le whai mai. Aua nei whaase se ina o tau. O le wheo ai mai a mio leanga. E leanga ai a mio le lei. Toi fia fo'i le nu o le atua i ai kupito. Ai whai mai le atua ia mo se whai atu ia Israel wa ngai pēa i luma. Ia e manatua Iova o le na avtua le malosi ia te oi. Amene. Sisila whai lea whai upas fulu. A e ai ma e maona. Ia e wha manu atu ia Iova lo atua. Ona o le nuu le lei wa ia avatu ai ia te oi. Say amen. Mea lava wa e manuia ai. O mea wa na tofaina e le tua mo oe malu a inga. Ai manatua le tua. Amene. Ia oe, ne ingalo ia te oe, o Iova lo atua I lo le tausi ana polo inga, mana whamasinonga, mana tu la fono, o te whai atu ai a te oe le aso nei. Say amen. Tātou te le tausi loi le upua le atua. Ua ngalo ia te I tātou le atua. Ua tātou wha ngalo I le atua. Ne te ua e alala mai me whapea. Ia manatua le atua I te mi Tasi le me tau e ona tātou manatua le atua lana fia I le upua le atua. Amene, a tātou le fia whai tau le upua le atua. O tātou wha ngalo I le atua. Whe mea tala Tāvita, ia e teu I lo uloto lau a fionga ne I o uanga sala. Anga sala ai. Amen. Hallelujah. Mai nei e ai ma e maona, ma e whaia whalelelei ma nofo ai. E tupu telefoi lau lafu povi ma lau lafu mamoe. E whatele ina foi au a rio mau auro. E
E whaateleina foi au mea uma, ona wha maua lunga ina i leo lo loto, ma e wha ngalo ia Iova lo atua, o le na au maia oe na le nuo ai kupito, o le mea sa nofo polonga ai. Say amen. Hallelujah. Leisi ianga mako i wha maongi sa moa i tautua ino le loto. Le fina ngalo le tua. Ma o ingo ai manuia o ni usila, wa au mai le atua, ngalo atua le atua. Amen. Wha maua lunga i mea wa maua. E ngalo ai o le atua na ia au mai manuia. Say amen. Ngalo ai o le atua na ia tatala fai totoa mo ia malona ainga. Hallelujah. Say amen. Pelo tua oi malo alfa malos. Ai ai ale taime sau ile tua ia te oi fai ai ai ale taime sau ile tua ia te oi. I lona lava taime fina ngalo ia ile tua. Amen. He opens new doors and he desires a better place for his people. Amen. God does not want his children to remain in suffering. Hallelujah. Amen. Divine repositioning brings restoration. Sila le yolu e lufa po lusu ma lima ma lusu ma leono. Fa mele tala le tua le perfecta tau le nu le tua. Israelu o te tau i atu ia te o tou o tau sanga na aina e le se akerise, se aleka, se ka sili ma le se ka sama. Tau te aia i lava ma maa onai. Tau te vivi atu foi le suafo i ovalo o tau atua. O le ua whaia va venga ia te o tau. E le maa foi lo unuu e whaavavau. Amen. Te iloe le whaia e le tua se me masiase i lana whanau. Hallelujah. A o mea umana aina e se akerise. O mea umana na le maua le nuo le tua po wha manuyanga na le maua le nuo le tua. Le whai mai le tala le tua ya. O te tau i atu ia te o tau o tau sanga malava. Amen. Hallelujah. E te mana tua lo le tua. E toe saungia e le tua manuia mo oi. Hallelujah. Praise the Lord. E posisi e le atua i tātou le me fina ngalo iai le atua. Au te popole pe le isa utofi pe iai se tofi. Amene. Tātou te le ngalu lue fo ni tofi. Hallelujah. O te le tangata ua ngalue nau le tofi. Amene. Au le te le i o le tātou mtafa i oi. Te lo le taimi tātou te o mai le fale o le atua. Ia e loa toso mai lalo le mamalu o le atua. Why? Because we are the carriers of the anointing. We are the carriers of the presence of God. E ulu mai la le stangata la sau mal maftianga. Ai pai ai le nganga o le tua ono le mamalu o le tua le carrier o ma. Amene. Vi ia le tua. Ai a fai o ke fia ngau ke fai fe au mo fia o au ai le iloe a ulo matafa i oi to tono le fali. Mo le mala malama o au o tau aveina le mamalu o le tua. Ia le ala lea ngau le tofi ai le manuia se anganga ia te oi. Amene. Hallelujah. E langona e le istanga. Metala tu spoi on manongi o le ola e o to le ola e le istanga taa. Amene. Paftai au na le tua. Talu lawan a mata malinga luenga. E sau al tangata ina te malama ilona. Tiute malona matafa i oi. Tātou langona whaatasi le mamalu ma le pa o le tua. Aisea, langa le tātou te o mai ma le mamalu o le tua. Amene. Ona sau leo le mamalu o le tua mai le langi. Maua lunga le vi inga o le tua. Amene. Praise the Lord. Vi ia le tua. Awane ingalo ia te oe le tua. E pero suma tasi fai po ono, ale ai foi se fatua tua, ele mafai ona fia mai o ia, ele mafai ona fia mai le tua,
Amene. Ai fe mea a wae tatau I le alu atu I le tua ona tali tonu o loo soifua. Oia. Remember, God is alive. God is sitting on his throne. God is watching us. Be faithful to your calling. As a father, as a mother, be faithful to your calling. Amen. Be faithful ile mea wa watu ile tua ya te oi. Amen. Awa tātou te whatamala ile wala aua le tua pe no whaasol te leo taimi. Ele isa isi me sili atu na ilo ole wala aua le tua ya te tātou. Amen. I ia le tua. E sili atu ila unga luenga. E sili atu ila ua onga. E sili atu il mea lava o loo. Whaonga ina ia au. I lea mea malea. A leale wingo le tala whiwhea. Ia sao lau wha mua. Awane ingalo le tua. Say amen. Amen. Whai mai, a wae ta tau I lea luatu I lea tua. Ona tali tonu o loo soifua o ia. O ia foi na te matua tau wia mai o e sa ili atu ia te ia. Praise the Lord. Hallelujah. Tātou o tangata sa ili. O tātou o tangata te talo. O tātou o tangata tātou te tali tonu o loo soifua le tua. A whainga tālau sa walinga. Aone ngalo ia te oe o loo soifua lea. Lo soifua le tua. O le na te matua tau wia mai tātou. E le tau wia tu al whaiwhe au lo mea o lo e pangatia ai mai tinga aina ai. Nge ke ua pā nge sau ko mumu. Le iloa mea whaiwhe au le ki ngai ngai whaingai mea. Praise the Lord. We are serving God behind the scenes. Nanga tele tangata ufi au na iluman me tele I tangata. Amene. Tele tangata ufia au na ile tofi. Hallelujah. Ang misi ailea. Misi aile taui. Misi aile manuia. Praise the Lord. Vi ia le tua. A o ia fo'i na te matuata wia mai o e sa ili atu ia te ia. Amen. Usa pe kele nge okupe. Tu sa po le leilo wa inga. Seek God. And this is the only command that God mentioned in the Bible. Seek God. Amen. Seek first the kingdom of God and his righteousness. Hallelujah. Vi ia leli. O mai oi. Amen. Ole transition la le tua. E require in me ta ole usi. No stai Abraham. Amen. No stai Abraham. Vi ia le tua. Atatou wava ai to tonu tu spaia o tele o tangata na whaongaina le tua ono le lato usi. O lato usi tai. Amen. Sei wha umatu lana I whai upuia o na watulo leo le. Whai ungol tatou wha malosi. Are we okay? Amen. Awe spati vi ia le li. Whai po suma lima. O lena tai ia te oi le vau e tele male matautia. E iei ngata uongo ma akarava o le nuu nau mati foi. E le o iai se vai. A ua faa puna ina e ia le vai mo oe nai le papa ala. Na ia fafanga ia te oe le manai le vau. O le mea na le iloe o tauta maa. Ina ia faa tinga ina oe. Ina ia na tofo fo ia te oe. E faa manuia ia te oe i o tau sanga amuli. Nei faa pea ifo lo loto. O lo malosi, male malosi o lo lima. Ua o maua aile nei o loa. Say amen. Hallelujah. Awane ingalo ya te oe le tua. Amene. Ole na ia suia mara. Amen. Atonu sa matua I. Whaaui oe le tua nei tau sanga I se me te le I mafawawina. A ole na whaainu, ole na whaapuna le vai, ma whaainu ai tātou. Amene. Langa I malama le tua.
sau le atua e whaamalie o tātou manao, sau le atua na te whaawhiloai o tātou manaonga, pe a sila mai le, ele au maia e le atua se tofo tofonga tātou te le mawhaia. Amene, ai sau nia fo ia le atua le tofo tofonga, ina ia maua lunga ai lona vi inga. Amene, vi ia le atua, matau tia le sa valinga, paui mai le vau le mea iei mo meo o ngata uongo ma akarava o le nuu nau mati longo winga mako i le ai ase mea. Amene. A o loo soifua le atua. O le atua o loo tātou au nai o le atua soifua. Ma o loo soifua pea lava e o i le whaavavau. Amene. Vi ia le atua o le atua le nā. Le whai mai le atua na whai atu ia mose wha manatu le nu. O le atua le nā na whawhanga ia te oe Israelu le mānai le vau. O le mea na le iloe utama ina ia whanga ina oe. Ina ia na tofo fo ia te oe. E wha amanuia ia te oe iau tau sanga amuli. Amen. Ne i wha amaua lunga le loto tangata. Amene, angai whai mai e, ne i wha apea ifo i lo loto, o lo malosi ma le malosi o lo lima, na o maua ai le nei o loa. Mai le whai upu le, na tātou whai tauina mua sumal valu. A ia e mana tua, ia i ova lo watua, wa uia na te avatua ia te oe le malosi e maua mai ai o loa, ina ia whātu mawina ai e ia lana whea ngainga na ia tauto ai au tamaa. Pei ona whai le aso nei. Awe leo se pate vi ia le atua. Aleluia. Ai sila ne ilo tua oi po tono tātou whale e ele au mātutua aea. Amene. A ole wha maoni le nao le atua. Na ia tai mai ai tātou. O le alo matua na ua iai. O le atua wha maoni. O le na tai mai tātou. I mea umalava. Say amen. Aleluia. Ia ole whatau te tolu whai po lima ma leonu whai mai ia e whātua tua ia i ova ma lau loto atua. Ai aua le whaalango lango i lau lava tamai. Amene. Ia e manatua o ia i au wala uma. Ona whaatonuina ai lea e ia lava o wala. Praise the Lord. Ia le tua. Manatua le tua. Manatua le tua. Aua ni o tātou whaangalo ngalo le tua. Pi ia le li. Ia tātou manatua le tua. O le na te whawhanga ina i tātou. O le na te taita ina i tātou. O le malama i le me te tau ona ave i ai tātou. Say amen. Hallelujah. Malama i o tātou wala. E malama i lo tātou nofo i lalo ma lo tātou tūla i lunga. E malama i o tātou loto. Say amen. Vi ia le atua nei tae au. O le atua na le tātou te au nai. Ka le sia o le tātou misiona. O le misiona whaola. Moli mawatu i se anganga. Le winga nao le tala le whaife au. A whai o file e mūlau fōlaunga, lono winga ele o whaia e tātou, le mea o whaatonuina mai e le atua tātou te whaia. Le anga o tātou misiona o le misiona whaola. O tātou misiona fōi o le misiona. E whapena ona a whaina ai tātou. Amene. O le tātou misiona o le misiona e whaawau. Ele tau ona alu malo lo tātou misiona. Amene. Al tātou misiona fo i o misiona i ailo na taui. Our mission is a rescue mission. O i se tangata o e manatua, alu e moli mau ai, au mai le i to tono o le whaolatanga, ina ia whaolaina lona nganga. Amene. Our mission is a risky mission. Saua i e sue fo ai mai lona ola mo i tātou. Pape whea i tā ua. Aua e te whewhe le oti. Nā
anga ile ifefe ila tona mua atu. Ile mata o le pelu. Ile mumu o le afi. Hallelujah. Ile fasi o tia ma le whaasaua aina. Ele ifefe ile mau ia Yesu Keriso. Aisea, ona o e mau. Ele ifefe Yesu ile oti. Le anga uio le toi tu ma le ola. Ena ia sau e tāpena I tātou. E whaawau tātou misiona. Our mission is a required mission. Ele whai ai sau whai unga ma sau whai unga. E ta tau na whaawau. Le tātou misiona. Amen. Amen. Ele na ol whai wheau. Ele na ol ti a kono. Tātou umma ua whai ma so o Yesu Keriso. Tā lai Keriso. Ta watu le lei o Keriso I se tangata. Ia whaolaina lona nganga. And remember, our mission is a rewarded mission. Na whaeaina Yesu e lona tama. E whapena fo I tātou. Amene. O lo whaatali mai le langi le taui mo I tātou. Le pale o le ami o tonu. Le pale o le ola. Le pale pupula. Le pale le pala. O le taui o le tangata whaamaoni. O le tangata e le whaavaivai. O le tangata e na te le whaangalo I lona atua. Amen. Amele mo ine yo fongal mena te iai le tai au. Hallelujah. Ona oe male atua. Whai atu sau tala I atama. He understands you. He understands your condition. He knows your situation. He is before us and behind us. He is fighting our battles. We are not alone. Mātou whaalongo le tue lau upu nei tai au. Awa ni o mātou whaangalo I ate oe. O mātou moli mawina le li I mele leiwa e whaia mo I mātou. Ai ai le tua le taime ngalo I le tangata o na o mea o mātou maua. Ngalo I le tangata le ali ie pe ao o mai whainga tā o le savalinga. Ngalo I le tangata whātua tua pe ao o ina sawaina la mātou wholaunga le ali ie. Ai whaafitai e te manatu mai. Whaafitai le tua o mātou mauti noa le nei tai au. Ele o le malosi, ele o le fita, o le anganga o laua fio. Te wha malosia I mātou le ali ie. Whaafitai le tua I lau lava upu, ele o se upu o stangata. A o lau lava upu le ali e whawhanga ina ai I mātou. Talato mātou loto I ate oe. Mātou whaafitai tamā I le loto maua lalo, ma le loto sala mo le li U mātou langona le tua lau upu. Whaamanuia le tua le nei poto potonga. A mātou tu ua le nei whale le li. Ia mātou wō le tua ma le oli oli. Ia mātou wō ma le manu malo. Ia mātou wō ma le mauti noa o lo o soifua o Iova. Ia I teime o o mai ai whainga tā le ali ie. Besi mai matangi ma wha. Ia mātou I loa o lo o soifua o e lo mātou atua. Hallelujah. Tātou pese whātasi mai ni tai au. Te pese malia I lava luanganga I le atua. O se tau tinonga fo I mo oe. Mo au mai tātou uma. Langa ele taimi tātou te whaavaivai ai. Ele taimi tātou te whaangalo ai le atua. Ai whaafitai le atua I lona whaamanatu mai. O au o le ola, o ola pea lava, o loo soifua. O Iova le atua tolu tasipa ia. Hallelujah. This is your declaration this morning. O se tau tinonga lava I ate oe ma le tua le tai au. Le ua e whai atu I le tua, mai tali atu I le tua. Ta mā wau whalongo I la upu, whamangalo mai au le nei tai au. Whaftai le tua I manuia ua e tāpena. Whaftai le tua I lau file mu. Whaftai ta mā I lau upu. Whanga ina ai pēa I mātou le li e. Whaftai le tua I lau. E kalesia. O I mātou taito tasi o lau whātua tua le li. Mātou te wha. Mano si a I le li lau ngā ruenga. Glory, hallelujah.
sing it one more time. Tau tino tua ni tai au. Whaafitai le tua. Whaafitai a nganga pa ia. Whaafitai e suke viso lo matua li whaola. Te manatu mai a te matu. Foi nei taimi te tatalo i mo tangata nei o au tafa. Pai ai lona lima, pai ai lona tau au, fai se tatalo mo ia. Tatalo mo tangata na, release lau whamanuia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. After I tell lava tamai la upul nei tai au, tu mau atu lava ia te oe lovi inga leli e ona o Yesu. Amene, amene. Ia tatu alala mai lalo whaafitai. Tuna atu le. E la tatu le pesele au, ta pena ne lau suwanga, umana o ina i tatu le upo le tua. Ia tuna atu le tina. Ia mo le whauawina o le tātou sauninga ni tai au. Praise the Lord. Hallelujah. Au tā pena mai ai le tātou sifuluai. Ia ma le tātou taulanga le nei tai au. As you prepare your tithe and your offering, I just want to encourage you. Amen. This morning, amen, as we listen to the word of God this morning. Just like the Israelites when they were brought out of Egypt. So it's kind of like a picture of us right now. Amen. That God is still guiding you. Amen. God is still with you. And sadly, like God had to remind the people of Israel who he is or what he has done. If I pay for that just because we are blessed, everybody say we are blessed. We are blessed. Just because we are blessed in this life does not mean that we forsake or we try and forget about God. So your giving heart, come forth. Amen. And allow God to bless your heart. And remember, as you give to God this morning, Fire,
waseli ele tua. Praise the Lord. Ya bala awatu. Le sunga le faife au ya tito. Ya etatalo fa manuele tato taulanga maliswa ile nei. Tayao. Praise the Lord. Matu fafta yo ele tu ni chula. Ai Hallelujah. ala ino taulanga le Praise you, Lord. le umalava le ye pe na matu fa longo lo le chao Thank you, ye mai ya oi. Awana ngalo oi lo matu tu pe au matu manuia. Praise the So Lord. stay matu che manuia ile ye matu che man tu pe oi le tu wa oi o me uma. Talo le ye le chao fa mi la fa na. Hallelujah. Oi umela tau sa tu no la tau lima tono le tanga le la matu talo fa mo mo. Yo ua yo manuia I tonu yo la tu ai no la tu atu. Amen na fa nga o ina o no le chao. Le tua o e lava le tua ma sio me talo fa mia la fa na mia fa ni nga ruenga lo ma tu tua tu na tu ya oi ne ya yo manuia so stai talo fa ia ma fa mal ni tablang no o yesu amen Tuma maia le tua o manuia I lunga le poto potonga. Hallelujah. Thank you, Jesus. I le suafa mamalo le tua le tama, le tua le alo, le tua le anganga pa ia. Amen. Tu ina atu ai le tua lau e kalesia e o ma le manuia. Thank you, Holy Fa Spirit. manuia I lo matou ulu fafo, ma lo matou ulu fa. Praise Ma lo you, matou ulu fale le ali ie. Fa manuia le mea sava vale e o matou vai, me ftangofe e o matou lima. Me va ai e o matou mata o mea matou te tau te tala ai tama. Ia iai le tua o fa manuianga ia I matou. Nisi o matou a inga o matou le mafuta le nei tae au tama wa sila fia. Ia pa iatu le tua lo au fa malolo. Pa iatu le tua lo fa ma fananga e ala le. Wala au pa ia la wa fio. Ia e mai se fo I le ali ie. Nisi o matou a inga o lo fai malanga ia tunu e mamau. Ia I le tua lo au la vea ia I la tau. Fa taita ma fa manuia le tino keriso. Fa manuia le tua le alu ai o lo tala le lei so se fata fai taulanga. Ia maua lunga lo vi inga le tua I mea uma. Fa ma ngalo so matou fa le tonu le nei tae au tama. O le matou tatalo le ale ali ie. Fa manuia lau au na ia tito ma le faltua ma le nofo alo. Ma le pa ia o le kalesia. Mai se foi tamati na ia pule o matou mafuta le tua. Awa le tua nei mawai au fa manuianga. Awa ne yaise me muta ile oli tama. Mo lovi inga, mo lofi na ngalu. Whamanuia ia I mātou uma lava le tua nei whanau tau mawhaile li vi inga mo laua fio. So se taimi mātou teo mai ei tama. Whalau tele le taleni, whale leia o lātou leo. Fo wai le tua manatu le lei, tusi ai le tua. Bese besenga wa le tua ovi inga. Na ia maua lunga o e lo mātou atua. Whaftai tele tama. O le mātou tatalo lea li ie alatu. Le mātou ali I o Yesu Keriso. Alalanga whatasi le whanau o le tua. Everyone say, Amen.